Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Lenaneo ke makgulong a matala, lenaneo le tlang ho wena hambekeng. Sontaha fela. O tla fumana lenaneo lena makgulong a matala. Ha ke sheba lapeng la hao ke bona thabo fela. Ke bona thabo fela. Ke leboha ha o le jwalo. Kgweding ena ya lerato. Ke lerato fela. Ke lerato fela. Ke lerato fela. Ke bona ka moo le nyakalletseng ka teng. Ho hotle. Ho hotle. Kgwedi ena e ntle. Ya rateha. Kgwedi ya dipalesa. Kgwedi ya dinaledi. Ako atamele mme, atamela ntate, atamela mora, atamela moradi, atamela kajeno re bue ka lerato. Re ke re kokote mo lerato le dulang teng. Re kokote mo lerato le phelang teng. Re kokote mo lerato le phomolang teng. Ha re ke re kokote teng. Ha kontumelle re ke re kokote ha bo lerato. Ha! Wa tseba ho na le mantswe a mabedi a mararo ao ka jeno ke kopang hore re ke re a bue nna le wena mommamedi. Wa tseba leratong ha ho sena ho buisana, ho sena puisano, ha o sena puisano leratong, ha hona kopano. Ha puisano ile siyo leratong, kopano ha iyo. Ha tlhompho ile siyo leratong, ha hona lerato. Ha ho tshepana ho le siyo leratong, ha hona molemo wa hore o tswele pele ka lerato leo. Re metsotsong a mashome a mabedi le metso e tsheletseng hantle fela ka mora hora ya borobong. Ha o sena puisano pakeng tsa hao le yena, ha hona kopano e tlang ho ba teng. Ke ntlha ya pele eo. Ya bobedi, ha o sena tlhompho pakeng tsa hao le yena motho enwa, tseba hore lerato ha leyo. Ya boraro, ha o sena ho tshepana, ha o sena ho tshepana pakeng tsa hao le yena, o duletseng o etsa eng? Ha o sena ho tshepana pakeng tsa hao le yena, ha hona hore le tla tswela pele hantle. Ha hona hore o tla tswela pele hantle le yena, ha hona hore o tla tswela pele hantle le wena. Ha ho tshepana ho le teng, mamela bonthe motle,
mamela ngwaneso, mamela ngwana mme eo ke mo ratanga, mamela ngwana mme eo ke mo romellang dipalesa, mamela ngwana mme eo ke mo romellang dinaledi, mamela ngwana mme eo ke mo romellang lerato hona jwale. Jwalo ka ke butswela jwalo, ke butswela lerato. Mamela mona, mamela mona. Hona le mantswe ao ke kopang ho fa ona ka jeno. Hona le mantswe ao ke kopang hore ko fe ona ka jeno hona jwale makgulong a matala. Ha o tshepa mothina le yena a o tshepanyane ya maoba le maobane, a o tshepang ya ka jeno le hosane. Tseba hore o fumane motho ya tla phela le wena ho fihlela Modimo wa o hopola. Tseba hore o fumane motho ya o tlang ho ithuta ho yena bophelo letsatsi le letsatsi. Ha o fumane motho eo mo tshepang, yeo sa mmelaeleng, yeo senang dipelaelo ka yena, eo mo tshepang yane ya maoba le maobane, tshepang ya ka jeno le hosane. Tseba hore o fumane bophelo. Ha o fumane motho eo mo tshepang, eo mo tshepang ya maoba le maobane, tseba hore ho yena o fumane thuto ya bophelo. O tla o fa thuto ya bophelo letsatsi le letsatsi. Kgotso. Amen. Hai, masapo ke ana mpolaya o seng banna, masapo ke ana bapala ka nna kgweding ya lerato. Metsotso e 30 hantle ka morao hora ya borobonga. Ke kgwedi e kgolo ena, ke kgwedi ya lerato. O mametse makgulong a matala, lenaneo le ikgethang, lenaneo le special ka tsela e makatsang, lenaneo le special ka tsela e hodimo haholo. O fumane naledi ya lenaneo, naledi hara dinaledi ke lenaneo lena. Bophelong ba lerato ha wa tlameha hore o phele le motho ya senang taba, who doesn't care. A motaung ya kae jwale ka Senyesemane, ke kopa tshwarelo. Ha wa tlameha hore o phele le motho ya senang taba, le motho ya sa khathalleng eng kapa eng. Ha wa tlameha hore o phele le motho ya jwalo. Ha wa tlameha hore bophelong ba hao o phele le motho ya reng I don't care, ya reng ha ke na taba nna, ha ke kgathalle eng leng. Jo ha o ke o kotsi ke o mahlomong. Ha wa tlameha o phela le motho ya jwalo. Ha wa tlameha o phela le mosadi ya buang jwalo. Ha wa tlameha o phela le monna ya buang jwalo. Ha wa tlameha o phela le moratuwa ya buang jwalo. Ha wa tlameha o phela le mohlankana ya buang jwalo. Ha wa tlameha o phela le kharebe e buang jwalo. Nna ke khathalleng kapa eng, ke khathalleng kapa ha ke na taba hore, ha ke na taba wena, ha ke na taba ona na hore ke a o khathalla, ha ke na taba man. Ke re ho wena motho e motle,
ka ra rato leo la hawa ha o sena ho tshepana ha o sena ho tshepana ha o qala fela ho fela o sena ho tshepana tswelopele ha iyo moa ha ino ba teng tswelopele ratong leo la hawa ha o sena tlhompho ha e ka fela ratong leo leng ho lona o tseba hore lerato le fedile ha dipuisano di ka fela tsa kgaoha dipuisano o tseba hore kopano le yona e kgaohile ha dipuisano di fela ha dipuisano di kgaoha fela tseba mohala ono o kgaohile tseba hore mohala ono o kgaohile data e fedile airtime e fedile re a metsotsong ya 20 pele ho hora ya 10 makgulong a mata lerato le hloka phomolo lerato le hloka lerato le hloka kgotso lerato le hloka nyakallo lerato le hloka thabo lerato le hloka motho ya nang le pelo e tletseng lerato le hloka pelo e nang le tshwarelo mo tshwarelo e leng teng mo tshwarelo e renang teng lerato le teng e bile le lengata hape bophelong ba lerato ba lerato tshwantse le be monate bophelong ba lerato o ke se dule kapa wa ratana le mohlomong o ke se ratane le mohlomong o ke se phele leratong ka o gesa o ke se phele leratong ka o gesa hore ha ke tsebe ka jeno tla thabile ha ke tsebe ka jeno tla le hantle ha ke tsebe hore ka jeno mohlomong o hantle mohlomong a ke a lwana mohlomong a ke ka ntshapa mohlomong o ska phela bophelo bo jwalo le wena ntate o ska phela bophelo ba mohlomong ha hona ngwana lefatsheng mona ya reilweng mohlomong ha ile hore o teng ngwana ya reilweng mohlomong o tla mpha yena re mo tsebe le maine ka jeno le mane Afrikaans ka so utlo ho thwe motho ke Meskin van der Merwe a so utlo thona le ngwana ya bitswang Meskin van der Merwe maybe Davidson a so motho a so utlo ngwana ya bitswang maybe a so utlo motho yo thweng ke mohlomong motaung hai o reng jwale thuso motaung ke tjho jwalo o ke wa phela monate mo o phelang ka mohlomong ka jeno tla thabile mohlomong ka jeno tla le hantle mohlomong ka jeno tla bua le nna hantle mohlomong ha ke le tjena ke ka re ke apere hampe mohlomong ha ke le tjena ke ka re ke a monkgela mohlomong ha ke le tjena ke ka re ke a motena mohlomong ha ke le tjena ke ka mpitsa ngwana ntjha a ke ka mpitsa skatana a ke ka nthohaka mohlomong a se lerato nthweo mohlomong ha ile ro phela ha mohlomong ka jeno o phela ha maybe o phela ha Meskin o tla ikutla o ke wa phela bophelo ba mohlomong o tla le betere mohlomong o tla bua le bana hantle mohlomong o tla bua le nna hantle mohlomong a ke ka ntsosa bosiu a nthohaka mohlomong a ke a ntata mosebetsing a batla o ntshapa mosebetsing a batla o mphoqa mosebetsing ha ona hore o tla kgona ho phela bophelo le motho yo ntso re ho yena mohlomong o tla etsa tjena maybe Meskin hai
mohlomong ka jeno a keke a mpitsa, mohlomong ka jeno a keke a ntšhapa, mohlomong motho ya thabang metsotso e mmedi fela ka nako a o hlokang, ka nako mmele wa hae o buang le yena dinoto tse kgolo, dinoto tsa lerato, ka nako mmele wa hae o batlang ho bina dinoto tse kgolo, bodo thila so lava, ka nako mmele wa hae o batlang ho bina noto ye kgolo, bo love SSSE, ka nako mmele wa hae o bina nga pina e makatsanga e ring do sa si qa kana ko mmelo o binang jalo e be le kana ko reng ha o ba beterinyana wa o rata ha qeta o bina pina yeno ya do si qa o so motena hape, o so motena hape, ha sa o batla, ha sa utlwisisa mohlomong ye ska phela bophelo ba mohlomong wena, ska phela bophelo ba mohlomong ke hana ngwanaka. Mohlomong hanka mo fa ngwana o tla nthata, mohlomong hanka le yena mane mosamong ho tla ba bit bophelo ba mohlomong ha hona le motho a reilweng mohlomong, ha hona le motho a reilweng maybe, ha hona le motho ya reilweng meskin. Lerato tshwantse le be monate, lerato tshwantse le o phomotse, lerato tshwantse le o fe kgotso, lerato tshwantse le etse hore tsebe tsa o di utlwe hantle, lerato tshwantse le etse hore bophelo ba hao e be bophelo bo bonang hore bokamoso bo botle, bokamoso e tla ba bokamoso bo tjhabileng. Lerato o ska phela le kara lerato la mohlomong ho tla ba tjena, mohlomong ka jeno ho tla, mohlomong tjena, mohlomong ke mo fa tjhelete, mohlomong ke mo rekela hempe, mohlomong o tla ba betere ke mo rekela, mohlomong o tla ba e tswa mono ha ona lebitso la ha mohlomong. Joey, ha motle lerato le ke lerato le jwang, lerato le ke lerato le jwang, lerato le batla hore o phomole, lerato le batla hore ho be monate, o ska phela bophelo ba hore mohlomong ka jeno o tla be le hantle, mohlomong o tla ha hona motho ya bitswang mohlomong leratong, ha o so ka utlwa hore hona le ngwana ya bitswang mohlomong Maine, ha o so utlwe hona le ngwana ya bitswang maybe Mofokeng, ha o so utlwe hona le ngwana ya bitswang Meskin Motaung, ha yo ntho eo. wa tlameha ho gesa motho o ratanang le yena, ha wa tlameha ho phela bophelo ba ho gesa man, ntshwarele motho motle ka o bua sekgowa jo ba etapele ba ka batla lwana le nna, ha wa tlameha ho phela bophelo ba ho gesa. O ya gesa wena, o ka ra lerato la o gesa wena, o ka ra lerato la o gesang ho lona hore na motho o tla le jwang na ke a o ntsha ka koloing ya re ha de le kae ka ya ro ska pala makoloi ya hae ya re ha le aya ha wa tlameha ho phela bophelo ba mohlomong, ha wa tlameha ho phela bophelo ba hore e re ke ipatle hantle ibe ke jwang, ibe ka jeno ho tla ba jwang, ibe ya se lerato ntho eo.
bo tlo phela le motho yeo ka nako tsohle a iponang gore yena o nepile, yena ka nako tsohle o nepile, yena ha fose, yena ha fose ka nako ha fose ha o na letsatsi le wa fosang ka lona, ha o na letsatsi le wa etsang phoso ka lona, yena ka nako tsohle o nepile ka nako tsohle ha fose, o batla gore go qetele yena a se lerato ntho momamedi ke a hana se lerato, ke a hana brayaka, ke a hana ngwaneso, ke a hana aubuti, ke a hana ntate, ke a hana. O ka se phele le ngwana motho le gore wena o bona ile wena ya dulang a nepile ka nako tsohle, ke wena ya dulang a le hantle ka nako tsohle, ke wena ya dula io ntho eo. O motho o etsa diphoso ke lefatsheng mona, o motho o etsa diphoso. Lerato le sa tsebeng go tshwarela ke moleko. Mamela momamedi jwale ke a ho Maine, ke lata moruti Maine. Lerato le sa tsebeng go tshwarela ke moleko. Lerato le sa tsebeng go tshwarela ke moleko. A se lerato ke moleko, ke moleko, MOLEKO. Lerato le sa tsebeng go tshwarela ke moleko. Monna e mong ya neng a le leetong, ha ba mmotsa potso ke banna bana ba tsamayang ka maoto ba kutang dihlooho fumane dibenya. Ha ba mmotsa ka lerato o re ha ba araba, o re tshwarelo le tshwarelo ke lerato le felletseng. Ha qetile wa tsamaya. Ha ba mmotsa ke banna bana ba tsamayang ka maoto ba o tla fumana ba tshwere molamu, ba le molangwana tjena, ba ithatetse ka masela, banna ba dulang ba kutile hlooho tsa bona. Ngwanana e mong ha kopana le yena o re ho yena, ntate mamohle ka pele fela o na le ntho e ke batlang ho e botsa. Wa yema wa mosheba o re ho yena, haufinyana bekeng e tlang ke a nyalwa. Ntate lerato e be a re ho yena, tshwarelo le tshwarelo ke lerato le felletseng. A qetile a mosia le jwalo a tsamaya. Lerato le monate, lerato le monate le ha o bitsa motho wa hao, la ile re holla dinoto tseo sa di utlwisising ho wena mona, la ile re holla dinoto tseo makatsang, la ile re holla dinoto tse etsang hore o batle hey o lokela hore le yena motho wa hao ha fihla diatleng tsa hao a utlwe dinoto tsa pina eno ya hao e binwang ke mmele wa hao, a utlwe dinoto tsa pina ena e go tlwanga ke mmele wa hao. E re ke late moruti Maine, ha ke batla o senya nako gona jwale ke lata Mofokeng Phuka ngwana Chiefy. Ntate Motau Mofokeng re leratong ka jeno hle monna. Ro Ha o re jo o bolelang jwale? Ntate Motau O bolelang ha o re jo? ke tshoa hore taba ena re tshwereng Kakata Maine o reng jwale? Ihlile ka hara matlo a mangata. Phuka Ke yona e busang, ke yona e renang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ntate Motau o no ka nna wa phuthulla e seng ka tsela ena. Maine ke a leboha ntate. O no ka nna wa utulla
ka marangrang ntate Motaung ka dithapo tsa kgaso wa fihlella dipelo empa tsela eo morena a o sebedisang ka yona o seng hona. Hallelujah. Momamedi e mong le e mong ya mametseng naneo lena tshwanetse bophelo ba hae bo fihlelle kgolo e makatsang. Ke bolela hore dikamano di tshwanetse di qale ho phefumoloha hape. Amen, amen. Ntate Motaung tsela eo theohileng ka eo Ai, maina. o latela nna re qetile lenaneo lena Uri oba re ntse re le kgweding ya lerato re kgweding ya lerato hle. tse re le kgweding ya lerato o re ha o etsa statement Kakata phoko. o re lerato le tshwanetse le o fe phomolo. Ke kopa re emise hona moo. Lerato le tshwanetse le o fe phomolo. Phumole. Momamedi lerato le tshwanetse le o fe phomolo. Hallelujah. Ntate Motaung re kututsa ka hara metse e mengata. Le metsana ya e rona mengata. ke ena o phomotse na. O phomotse na. Phomotse ka hara rato lena o phomotse na. Ka hara nthwena bitswang LOVE o phomotse na. Ntate Motaung ke a tseba hore itse ha o tjho jwalo. Nna le momamedi ra sheba ka nqena ra sheba ka nqane. Hoba o re lerato le o fa phomolo wa iketla leratong o dula hantle leratong. Ntate Motaung pelaelo ha iyo leratong komang ha iyo leratong o dutse hantle. Putso ke ena momamedi a ko kene official page ya rona ya Facebook a ko re bolelle hle. Na o phomotse. Ngwana Modimo sobile o nka dipidisi tsa boroko. Na o phomotse. Na wa phumola na. O dula o koma ka motho ye o itseng wa morata. Na o phomotse. Na wa phumola na. Meteron Ntate Motaung le ditrateng o dula o tlontlolleha. Na o phomotse. Na wa phumola na. Ntate Motaung a meyena ntate ena le haile mabenkeleng a tsamaya le moratuwa wa hae. Potso ke ena. E o phomotse. Ntate Motaung ka leihlo la moya. Hallelujah. Ke bona ntate mong a sheba fatshe. Hallelujah. A seka dikgapa. Maine mone hle. O re hoja ke tsebile. Amen. Nkabe ke sa ka atamela lerato. Empa nnete ke ena ke hore re bopelletse le lona. Hallelujah. Ntate Motaung sehloho sena se reng kapa statement se reng lerato le tshwanetse le o fe phomolo. O phumole. Ho na le e sale ya theosanyolosa ho tloha Pherekgong e qala. Le kajeno. Ena mo khikhitlisa lerato. Le kajeno. Le kajeno ha so phomole la mo isa kwana. Ntate Motaung na bilankile dipara tse pedi tsa dieta hore a tla nna rona ha sana letho e lerato le le jwang. Na o phomotse. Phumola. Na o phomotse. Ntate Motaung ke kopa hore ke bue ka tsela ya Mzansi ke tla ilukisa. Na o tshitse hantle. Hey. Phomotse hantle motho yo butseng pelo ya hao bakeng sa hae. Na o phomoditse motho ye itseng ha bua le wena wa morata. Ntate Motaung maine man. Jalo ka moruti o sengo lo hong a ke tlo starta koloi re tla tsamaya ka yona. Hallelujah. Ke ibuli eba ke ntsha dratanyana kapo tshepenyana ho sheba oli boemo ba yona na bo hokae kapa dipstick. Ya hle. Maine. Ke lekole hore na eba oli dutse o kae. Hallelujah. Momamedi e re naneo lena lo qholotse. Ka leihlo la moya re kopa o nke dipstick ya lerato o shebe na le tibile haka. O ko sheba hore na le phahame o fihla ho kae. Ha e ka ba le tlase jalo tsebe re na le bothata. Potso ke re na o phomotse leratong le. Na o phomotse.
bona mahlo a ruruile jwa na o phomotse o phomotse ka jeno hao wa sebeletsa meenwa wa ka nnete wa etsa dintho tsohle monna heso a go bone hore na o dintho tsa hao di jwa na o phomotse a o komela motho a o compare le moaisane a o jetsa hore kamane ba rekile sofa tsena tse tjena a o bolella hore he wa kena kara dikoloto ha o bona monna enwa a tsamaya bua le mong o na le mantswe a reng ha ke a phomola ka hara lerato tate Motau monna yena ha o mmona a tsamaela ka thoko a sa kene ka hara banna ba bang o na le seboko sa kekeng a kgona ho se hlahisa se reng ha ke a phomola ka hara lerato lena tate Motau monna yena o tsamaetsa diphoso mosebetsing anke ke mmuelle a sore ke lewaatla a sore ke monna ya bohlaswa empa pelo ya hae rwaletse kelello ya hae hloka tokoloho o na le mantswe a reng ha ke a phomola moruti maine ha ke a phomola tate Motau ha ke a phomola banna ba haeso ha ke ske ka tsewa ha ke ske ka tolokwa hampe ha ke a phomola tate Motau ai ke go bouncera ha ke le mona bua mai o na le monna sa phomolang o na le monna ya sa phomolang kutlwa re moruti maine tlobone dikoloto tse ke nang le tsone moramaina ko tlo utlwa hore na mosadi ena o bua jwang le nna tlo utlwa hore na mosadi enwa a ntho a ntshang ka molomong keng tlo utlwa hore mosadi enwa o nketsa hore nako nngwe ke ikutlwa e ka ha ke monna o etsa gore nako nngwe be ka nkatswa ka tlunga ka tsamaya ka ngala ka mosia le bana ba hae mosadi enwa o etsa hore ke hloye lerato ha ke a phomola monnenore na ke robale ke itse ke nka moratuwa a thikinkile church office ke dula ke oswa letsatsi le tšhaba le le dikela kutlwa e mong a re moruti maine ntate Motau ha le kala nthusa la fihla haka le tlo utlwa hore ha se church office empa ke nyetse motšhotšhisi a ntšhotšhisa ngwana batho letsatsi le tšhaba tjena e sa le ke tšhotšhiswa bosiu bona kaofela ha ke a kgona ho phomola tate Motau ke bua nnete taba ke ena ke hore ha ke a phomola ha ke a phomola tate Motau monna enwa ha o mona le tjena ha o mona moruti re ke ra motseo sengona ebo hai arena mo supisa batho re ba mmone yes empa re tloya ho yena re bue le yena hallelujah potso ya ha o hlokolotse tate Motau ha ke tsebe hore na ebe na kono o phamisa potso ena ho no dutse moyeng wa hao ha o tla lerato le tshwanetse lo fa phomolo o phomole lerato tate Motau ha ke tseba ha ekaba hona le mo re tshwanetseng re potele gobane ke utlwa engineer na e futhumetse re tshwanetse re phahame ha re potele utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele fukeng e motle hai mathe koloi tate Motau poka re a nyoloha a re nyolohe re nyoloha melaetsa e ntse kena oh yeah melaetsa e ntse kena melaetsa e reng ha ke a phomola kara lerato le tshwanetseng ke phomole ha ke a phomola kara lenyalo le tshwanetse be le nkapesitse ka boiketlo ha ke a phomola kara lerato lena leo re le tsebang ka dipalesa moruti maine ke dutse hodima meutlwa ha ke a phomola tate Motau ka hara lerato lena le tsebahalang ka dintho tse ntle moruti maine tlo shebe pelo ya ka tate Motau a kokokote pelong ya ka o tlo bone ho bua nnete monna ena hore ha ke a phomola tate Motau moruti poka re tlo botsa molomo wa Jehova mpaneng ke ne ke re shebe mmenwa
ya reng ka itela o na le mohlambo wa butu wa ka baneng ba ntsekisa monna yena yo ke phelang le ba mpolella ba re o ya kae o ya kae wa mmona na o jwang o ya kae empa moruti maine ntate Motaung ka itela ka pelo e ja serati ya ba ke kena kwetseng kare mothwena o tla loka moruti maine ha ke a phomola ke phela hampe kara basadi ke a tlontloleile kara basadi ke a hloka lekgonolo ha ke a phomola kara lerato lena ke dula ke apesitswe ke ikhurumeditse ka dikgapha le bohloko moruti maine ntate Motaung ha ke a phomola kara lerato lena basadi ba bang ha ba etswa pelo ya ka ba bohloko e ka reng ka ba sala morao empa ka bakala hoba ha ke a phomola monna yo ke ile ka re ke a morata ka jeno lena le ha tshwanetse a mphe 50 a diranta ke patale society ntate Motaung ntate moruti maine ke patala ka dikgapha ke na phomolo ke mosadi ya bohloko ke mosadi ya pelo e imetsweng ke mosadi ya hlokang tokoloho ka ba le kgoba la monna ya tshwanetseng a ntate a ntshwara hampe ntate Motaung mosadi enwa ha bua le wena re maine moruti wa ke phela ka mohlomong ke ka hara lerato la mohlomong ke ka hara lerato la mohlomong mohlomong o tla ba tjena mohlomong ka jeno o tla dumela ka tšhelete ya society mohlomong a ke ka nthohaka mohlomong a ke ka mpua hampe mohlomong re tla ja le bana ka jeno mohlomong ke phela ka mohlomong ka lapeng lena laka maybe meskin o itsena o teng ngwana ya bitswang mohlomong maine hao hobaneng bana ha ebe re na le maybe a ke mo tsebe maybe ke tseba Mavis maine ha ke tsebe maybe ke tseba Marvin maine ebe ho na le ngwana bitswang Meskin suka tate Motaung ke lerato le jwang mo phelang ka mohlomong o tla fihla thabile mohlomong ha kena ke tla ke tshwane le basadi ba ba ke thabe jwalo ka bona mohlomong kgweding ena ke tla ke le nna ke hlae hantle mohlomong ntate Motaung wa tseba o kile ha bana le lefu le mohlolo lefung leo ya re ha le nane tsamaiso le ntse le ya pele hallelujah mohatsa mofu a wehla motsamaisi wa mosebetsi ema hantle moruti maine ema hantle hle monna mohlomong yabo ha mo bitsare a komphe sebakanyana ke bue ka monna ya ntileng letswele kakata motsamaisi a re ho yena mme re tla o fa metsotsonyana o bohle o bue pela monna wa hao kakata ya re ha ema mmenwa tate Motaung ke kopa o nkutlwe mosadi ya phetseng ka mohlomong hallelujah mme ya phetseng ka tsela eo ha ema yabo meno hore ka jeno ke thabo ho nna hallelujah batho ba phamisa mahlo a bona a re ka jeno ke mosadi ya thabileng maine ka jeno pelo ya ka e thabileng ya kannetse ba bo monna ye mong ragadi a leka o rutloloa ba mothiba ba re butle pele butle ba re butle re utlwe na o ya kae butle a re thabo ya ka ke ena ke phetse bophelo ba lenyalo ke gesa monna yena o tla tlagana ke phetse ka hore mohlomong ebe o tla tla mafelong ana a kgwedi na re ka mora dilemo tse 3 a le siyo ha ke na mohlomong ha ke eme mona
ke mosadi ya nang le tiiseletso gore yena ya robetseng ka pela ka ke monna wa Hallelujah. ha ke na mohlomong maobane tebelong kapa maobane ka Labohlano koloi ya bafu ha e fitlha e tonosa gate Ai! ka ba le tiiseletso ya hore mohlomong e fedile hobane ke ena ke ya mmona ntate Motaung bophelo ba mohlomong bo bohloko bophelo ba mohlomong ha bona tiiseletso bophelo ba mohlomong ha bona bokamoso bophelo ba mohlomong bo hlokisa lerato kgokahano bophelo ba mohlomong ha bona chemistry bophelo ba mohlomong ha bona ntate Motaung ho dula mmoho bophelo ba mohlomong ntate Motaung ha bona botsitso ntate Motaung ha o ka wa phela lerato ka re mohlomong o tla bua tjena mohlomong o tla nkananela goba ha o kgone mo confirma motho ena o eme kae ha o kgone o ba le tiiseletso re tlo botsa molomo wa Jehova Ai maine a o etsang mohlomong wa tseba mohlomong ntate Motaung ha e sa le teng o kgannile dikoloi tse ngata Hallelujah. dumellana le nna lenaneong la makgulong Akakati. ore ho kile a bana le mohlangileng ya a ka koloi e ntse tsamaya service Hallelujah. a thenyane momamedi ke le ka o atamela dithapo tsena tsa battery kapa di-terminal hona le e sa tshwarang hantle e loss E sa dulang hantle. jwale ya duma ya tlohela Ha. ya dumela ya tlohela ha wa lighter ya hana ya tlohela ke me re bua le yena rato lena la hae le a tshwara le ya tlohela Kakata. ka tlong ka mona mofuthu wa tshwara wa tlohela Kakata. ka tlong ka mona ntate Motaung kgokahano ya tshwara ya tlohela Kakata. bophelo ba mohlomong bo tshwana le koloi e leng hore dithapo tsa battery ha di a dula hantle hobane ntate Motaung lerato le dula le kgwehla dula o ipotsa potso tse ngata o ipotsa dipotso tse o kekeng wa fumana dikarabo ntate Motaung ha o kgone ho phomola ka lebaka la mohlomong Ema hona teng moruti maina ha o kgone ho phomola ka lebaka la mohlomong o tla gutla a phela ke tla utlwa ba se ba re o ile Lesedi FM ke moleng moruti maine mofokeng wa ka o hole jwale o kae ntate Motaung ke a utlwa jwale hey nako nngwe ha ke khutlela morao hanyane ntate maine ha o no bua ka ntate ka monna mane ya lang o phela lerato la mohlomong ka jeno o tla dumela ha ke mo romansa mohlomong ka jeno o tla dumela ha ke re ho yena a komphele romane mohlomong o tla dumela ka jeno ha ke nka dipompong tsane tse pinki tseo re neng re di sebedisa nakong yane e fetileng ntate maine tse neng di na le lebitso la diroma wa di hopola ne le diroma eng tseo mohlomong o di sebedisa ha o betsa leromane mohlomong ka jeno o tla dumela hore ke re le romane hanyane ke re mokomoko ke re mukumuku ke re makimaki ke re mekemeke hanya mohlomong o tla dumela ha ke tsebe ha ke tsebe bohloko ba mohlomong maine he batho boja ho wena a boya o qeta boja ho wena hana kwenele teng ntate Motaung o kakata ne re tshwanetse re ke re bone mohlomong Hallelujah e romella molaetsa o jwang mmeleng wa hao mohlomong o bone na e ba hona le dintho tseo e di hatella kakata e le hore ho tlo tsebe ho nyollwa dimatlafatsi le maro a itseng mmeleng wa hao mohlomong e bohloko ntate Motaung o dula o dutse ka thoko setulong ka baka la mohlomong ka baka la mohlomong moruti maine ke tse ke phela ka mohlomong ka hara ntlo ena ntate Motaung bohloko ba mohlomong ke bona
boetsa bokamoso bo reketle obane mohlomonyere motho ena ke tsebe hore ebe le monsena o tla ba jwa o hlola mo tshelletse dijo o hlola mo fa tšhelete ke tsebe hore na o tla reng o tla leboa kapo o tla o bolella hore bonyao ba tshwara diketekete tse kana tate motaunana o lena kgweding ena ya lerato momamedi ha ke tsebe na o kae empa ke utlwa seboko se le pelong ya hao tate motaung ho na le mme ya llana ho na le ntate ya llana ho na le ya buti a sa tswa kena lenyalong ho na le ya ausi a sa tswa kena lenyalong ntho ena e se fihlile jo ya mohlomong kore ha o sa tshepa mohlomong tate motaung molaetsa ke ona hore ha ke sa tshepa le ha fono e kena molaetsa o kena pelo ya ka e se le hole hobane motho ena ke phela le yena e ka mohlomong tate motaung ke shebile nako mo e leng hona teng maine tshwanetse re botse molomo wa Jehova empa dikgapha di ngata maine sepheo sa lenaneo lena ke o thusa bophelo ba hao ba lerato o re bophelo ba hao e be bophelo bo tsitsitseng wa nka nako sa bue le yena wa nka nako re ha o bua le yena bue ntho a e ratang ka nako a e ratang amen ka rarato lena ha ona puisano potso ke hore na o phomotse le khapere se re le ho makgolo a supileng ana le mashome a mararo 730 re bukeng ya mo profeta Amos khaolo ke ya boraro temana ke ya boraro ntate motaung ha o ya ho yona ka baka la nako e ba lentswe la bo profeta le selere temaneng ya boraro na ba babedi ba ka tsamaya ha mmoho ba sa dumellana ntate motaung ke potso ye hore na ba babedi ba phela jwang ka tlung ba sa dumellana ba tsamaya jwang mmoho ba sa dumellana ba kena jwang korong e le nngwe ba sa dumellana ntho eo lenaneo la makgulong re bua moseng hona ke ena ya hore o phomole o tshwanetse o be le tumellano hore o phomole lerato le tshwanetse be lona le re dumellanang ka lona tate motaung mathela bukeng ya makgolo mathela lekepela makgolo a robong mashome a mabedi a nang le metso e mene 925 124 tate motaung potso ke ena na o phomotse hantle na o phela ka mohlomong motho ena ha o kgone ho mo confirma ha o re o bulou ha o re o motala ha o re o mofubedu ha o sa tseba ona o jwang re se re le bukeng epistolong ya Paulus phuthehong ya Korinthe buka ke ya pele ntate motaung buka ke ya pele momamedi ke ya tseba hore ntse re tsamaya mmoho le wena buka ke ya pele ya ba Korinthe ha o so le ho yona momamedi ke kopa re shebe khaolo ya 14 temana ke ya 33 wa tseba lerato le na moferefere lerato le na ntho tse ngata le tswa ho modimo le hlwekile hobane modimo ha se modimo wa moferefere empa ile wa khotso jolo ka ha ho bonwa dikerekeng tsohle tsa bahalaledi ai maine mantswe a hlolang pelo ya ka ke ene ke hore hobane modimo ha se modimo wa moferefere a se modimo wa moferefere momamedi ho se mona ho na le momamedi ya kentseng seaparo ya tshwereng bebele a ya kerekeng empa ka tlung o seile moferefere maine o rapela modimo a jwang hoba modimo yana ha se modimo wa moferefere empa wena o na le moferefere nyalo lena ha le ya dula hantle rato lena ha le ya tsitsa hobane o na le moferefere Paulus ntate motaung ke kopa o shebe hore na o reng o re hobane modimo ha se modimo wa moferefere
empa wena o na le moferefere o ntso re ntata rona ya mahodi o na le moferefere o bina difela tse monate o na le moferefere o tshwara dibebele tse fapaneng ya Sesotho ya Senyesemane New International Version NLT New King James Version empa moferefere ka hlonka mona ha o le teng le bana ha ba batlodula pela ha o moferefere ka hlonka mona o hloka le shabula di temperature di phahame ha o kena tatamataung mo mamedi ke kopa utlwana no lena ya kokosa phafa o shapa manka pa ma temana ene re katang o ibala ai ke tso re nna le wena re itekole botsha hape Paulo sore hobane modimo ha se modimo wa moferefere ntate motang re ka thusahala o seng hona ore re tlohe moferefere ha ebe re lerato ke lena ha ebe le phomolo lerato le ka o phomotsa ntate motaung hai man wa tseba lerato le hlola mo tswang teng moruti maine be hantle o na le stress ha o kena ka tlung o tla utlwa lerato le fetola boemo le tlosa stress hai ntate motau le tlosa stress hey ntate motau ha o kena le o kena utlwa lerato le re atamele tlokwano mona lerato ke tau dula fatshe momamedi o na le stress ntate motau ke tswa hore o na le momamedi a na le stress e ka ba sa mosebetsing ka posaka ha kena ka tlhunse ya atiswa empa lerato ha o kena o utlwabile lo tshwara mahetleng mo ya hle lo bolella le re lerato le re ku utlwa ka ro tensenyana le lo phomotsa lo phomos ntate motango ka tsho hape lo phomos hobane a se lerato la mohlomong ntate ka lebitso la morena Jesu amen wa tseba hore thusitse ntate hore ke re lekole hore eba re phomotse ka ga lenyano lena ka ga lerato le haleluya ntate tlosa bophelo ba mohlomong re fe lerato la hao la nnete le phomotsang ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moruti maine ntate motau ke utlwile moya o lahlela hole o batla hore o qhaqholle lentswe lena mohlomong ntate motau ke utlwile moya o lahlela hole wa utsukutla wa khutla hape ntate motau ha ke tsebe go khutlela mohlomong hape hore na moya wena o no re bekeng e tlang re tswelle ka mohlomong ka paretselwa ntate motau ni hlile le hodimo le keta ho theola tumellano ere ha re a eta mohlomong ntate motau mohlomong Christmas nyena bana ba ka ba tleke ba man maine mohlomong man ntate motau re a khutla bekeng e tlang momamedi ba tsebise hohle re bekeng e tlang pelo ya hao e tlo kgatholoha sontaheng se tlang re qadile sontaheng sena re tlo kututsa dintho tsene di utshwenya bophelo ba mohlomong bo tlo fela ntate motau a re fe modimo sebaka etse mosebetsi mofokeng maine ehle monna ntate motau e re kotlwele amen ai e re ke motlwele ha sa le tjena o sale mobe haholo e re ke motlwele